Mamangayda Leandro amasung Thalsili koba yamna lairaba machil manau anikak leirami. Khungang adugi luchingbaduna machil manaubu lairare haiduna usit piramde. Nongma khungangda leiba mi punamak umangda sa tanba chatlami. Maduda khuldugi naha ahal khaktana yaurami. Khuldugi luchingba amasung ina khunba singduna mangjil tharaga machil manauduna mamaida chatlami. Umang tana chatpagi lambida turel ama leirami. Turel duda apikpa thong amadi saba urami. Makhoi loinamak thong du lalaga chatlami adubu machil manau ani dunadi thong asi kari sabano haina khalami. Thong adu lanbagi lengbaduda machil manau ani duna lalidu thong natte tumliba lairen mapai amagi managalni haiba khanglami. Lairengi manangal asidi yamna sangi lengdeba pot amaga manai. Machil manau ani du lakminnariba sing aduda thuna lalu masidi thong natte lairelgi managalni hairami. Lakminnariba singduna lanthokhraba matungda machil manau ani duna laireldu makak kayamarom thokna kakthatlami aduga chakhaudu lauthokhlami. Chakhaudu puduna mayumda laklami. Mayum yauraga chakhaudu kakthatlami. Manungda sana mani muktana chingba yaurami. Tasengnamakti laireldi mi chai natraga yotli aduna yauramliba sing asi sana lupa sibi nupi khara soidana charamgani haina machil manauna khalami. Sana sing adu makhoina yam cheksinna thamlami. Mayamba ahan Leandro na khuldugi luchingba adugi machanupi ahalga nungsinarami. Luchingba aduna machanupi du lairaba nupaduda luhongba pamlamde. Mahakna kainagidamak achouba senpham ama nupa mayumda talami. Kainagi mapanadi nupa mayumna paisa si piba ngamloi haina khalami. Aduga khulgi chanabi ama oina nupa mayumdagi nupi mayumna paisa lauba si chanarami. Leandro na cheksinna thamkhriba sanasing adudagi khara lauthokduna nupi mayumda thilami. Mi khudingmakna makhoina purakliba sanasing adu ubada ngaklami. Tawigumasung machil manaugi aronbadudi kanasu khanglamde. Numit kharagi tungda machil manau aniduna ahal oiraba sakhangdaba nupa ama tumpham semduna mapanda tumlamba thengnarami. Makhoina sakhangdabadu mayumda kaushinduna ahing lehalami. Chak ising pijaduna ningthina seba taurami. Ahal aduna makhoigi thamoi sengba seba amasung nolokpadu ubada yamna pelami. Mathangi ayukta ahalduna chalamdaida hairami. Aihak nakhoina leiriba khulgi hek yumlonabada leiriba khulsigi luchingbani. Nakhoina sanglabadi nongma tanja chaba amada koithorou. Aigi ming Lesia kawi. Ahaldu chatkhaba matung numit khrani leiraga machil manau aniduna Lesiagi mayumda chatlami. Makhoibu ubada Lesiana taramna oklami. Araiba puthokduna chaminnarami. Makhoina chalandaida ahalduna mithun amom ama khudol oina pirami. Machil manauna ahaldu thagatpa phongdokladuna mithun amomdu puraga laklami. Mithun amom adu tha khudingi macha poklakpaduna machil manaudu yamna ngaklami. Ikui kuidana makhoigi mithun sangu ama leirami. Mithun sing adu sanaugumna mamal leirami. Aduga mithun sing adu yonthokduna machil manau ani adu yamna nungairami. Makhoina ina khulaklabada khuldugi luchingbaduna machanupi yaimadu Leandrogi manau Thalsilida thajaninglami. Thalsilenadi yamna thoichat wangchat naba luchingbadugi machanupi du lawba pamlamde. Adubu
ꯃꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯅꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫